Дыраболорун эфирге сахасыр информационный бири күнү түмүктүр тахарыта студияга Иван Яковлев Лалибин маңнай бири бит сүрүнчү ахаттан билсин. Хотулустарга жылэргичи СБХ ас юэлхэлинге экономика форумугар артика 10 сулугар логистической кин терилитин ырталлар. Bu kabarı bübarga balağanın 11 günüger inniki saydar sol bütün talıq büt. Oğay mahtuğugar keskilla qamsağını, mene qanalas uluğugar ikki oskuola onna uhuyan tutuluqtıra. Amma burdukta bağınalar gar kambayın tığa öre kuğunur, ammalar burduk bıhtıgar tühünnüler. Saqatıla sıppara aygetigar, Respublikağa yetil elektronay qasaha tarilliğa. Уонус артикл ухугар уху келин сайдыты министерствуетин өйөбүлүнөн аты эрген логистический кийиндере оңолуктурам. Күн бүгүн эки кийин номуну үлага кийрен турар, аны таханан бехигер тутуу сагаланна. Сыл бүтөр жери түөт кийинге проект таханылыгам. Бу үлө коту сирге тахагаһы тейүлөтүн сахылырга тухуланым. Мана сыхнак кең сессия Владивостокка болан аста олтуунан коллегам Алексей Семенов сырдатар. Formuna kız bildi terahin yakın uhabıda yürbe otut minüte beriler bulana kotu sirge tağa tirdi bu proha sitedik durarlan bu terahinge baltara çağı anaklar. Okuduk manna sokun tula uanna sir doydu uları yaturarlan tağa tirdi kız bildi regionga tostuğunan cahani oğuktuğunuktağın cüllehler. Kürüm manna toh bar tutasılayaslar gelen olur olur. Жакшы жүллеһи олу сергектик аста сагасырын өтүттөн Айсе Николаев үбүлэһин улатыктак сокуну региондор ураталарын учоттан туран улукка кирерин сетиектак бит. Уанна каян дагана аңардас уэрэ солунан тердиллер курдук акпакка кыңгы солунан эмне тагасталарын умно соктак деген үйдө. Пустое место в законодательстве, у вас ни в какой-то нормативно-правовой документ федеральный, да, нет понятия зимники. Зимники не будем содержать, зимники не будем пробивать через тундру, через тайгу, минус 50, минус 40, мы не будем рассматривать зерно. Поэтому финансирование, пусть там по минимальным каким-то оценкам, по нормативам, сервис зимнику обязательно должен быть. Үсө бир улхан кылга сахасерин логистикатын усту гарсытар. Артика уриеттерге тагага 3 жыл иниттен үдалар. Ону хо сорокумстарга өлөнө рүнөн илтер табыгага согуттан Ирак мора солунан эргитен ночот 11 тегүл улада. Буквально недавно мы в Икуте проводили 24 июня выездной наш комитет. Многие вопросы как раз вот северный завоз, будем говорить, охватывает 3 миллиона человек, а надо завести более 3 миллиона тонн. И половина, 50% как раз для Якутии. Будем говорить Северный завоз о законе. Самое главное, что вот нам в комитете видится, кто будет конкретно отвечать за Северный завоз. И нам бы очень хотелось до конца года, ну, может быть, максимум в начале 23-го года, чтобы закон этот был. Бірегі иделяң жоны үләғайлар тұғыттан сағалабыттыры. Тоғы детер анал юэрағы бітер бітчаттар 616-та біргендері иделерінен үләләбәттер. Ол күрдік саңа бір айек номыны түміктәк болла, тоғы детер ұрыт саға серін олықтағы едені уынны үлі боларығыр қаяндағаны жүгізгей көрікі кәлін ұйы-ұйынан өсірір болағына білеген саңа сығыр үйкеметінен барыта кәдіқтен болуға. Навақты 14 бір айек балтар асыллағыта үлетін сағалабыт әрәрі номыны республика егер түнчі күйістен тақсы үтчеті үлінден қашылды. Сығырыға отучы компания күттісті. Беги бастан турорумы целбы сорок путтен хака хергер бу механизм бутын кетен белемнен көрөһүн онна бу дөдүбү салаячыта Владимирович Путин турорбу сыйлынан хоргунан Дальний Восток онна Арктикага центральный региондан үлөттүрү онна эдерчаты комуян мотивируйдан. Күшке кемен кейлен промышленный компаниялары, нефтегазовый компаниялары, которые үлілген, он түгі бұтын 5-10 түгіл ұлатынырар бұлан нақпыт. Эти күрді күн сағаланы ғыттан сақастерін делегацията Хоту Сирге тағағы тағы бопростарғар гибридный станциялар келдері Монголияны күттен негетін аттығығар генге тәңгі өлі әлі әртуынан уанна датын кең өріттәғі өлі әлі әртулар.
Алексей Семенов, Владимир Павлов, Семен Семенов, Саха телевидение, Владивосток. Bir kelim kolastahın güne balağanın uan büyük günügel ıtıllı. Manıqa saha serin kim bübardır xamıhiyata uanına uluslarga bar uçastaktar bübarga toları belemner. İti gün ıtıllar oluqa jahaqa soltalaq terehen enneki saydığını tüstüya. Salgı Alexey Stepanov belemnevit materialin körün. Anayın uan bir günügel bolar bübar. Üs Bihiyy Respublika ıt yügüs oryonlar gır ıtıllar. Üs İki municipalne terletilerge ağıqta bu biyaqa bir bit ulaqta bir tötere uluska iki uluska ebene butan tayga tattağa etene jokuska korakka etene jatayga ütüllü bat barata tössüz ağıqan töt bir kampanyada ağıqta. Tustak tuğu dokumunu 9 partiyattan 3 tığınca hübbağız ki, beyni tururunu 2 tığınca 34 kandidatlara anal kamıyana ahan, SPK'ki kiren bıbargı kıttar kandidat üddük atın süktüler. Bu kandidatlar bir hege bıbar sukuğunuğar söptü behen komulubut boluqtağ, dokumonlara barıta, kendiler dokumonlara barıta çolkay boluqtağ, ili vattahınlar barıta ton sukuğuna söptü beher boluqtağtar. Kim bıbardı Xamıhıya'a Respublika dünen 569 uçastak, ol eğer 100 tığınca 964 bıbar çiliyen evleliyeğe. Bu kemge uçastaklar materialına kaçılan barı belemler. Bir tehe günlerge bihige bu государственные органы, ütene municipalne, delililere kütülüle hemmet, izbiratirne bıbardır uçastaklar bitigar, tohpar, nadalaq, ülene xamnağı ıtammet. Электричестве, ИБС, вопросы, общественные береды, безопасность, вопросы, которые сказали, мы там бегали выбор датчилар, бутын, он баланы, он бир күнгер кетеге бит, тоқ бар условияны бар интерийді бит. Оттан ұрақ нелене лақ бұнларға бол жоғын ене қоластағыны атып жағын ұтып бек күніттен сағалан балағаныын 10 күнгер дері болуға. Номно 2016 республика ұлықтағы әрді қоластағы. Нюр балугар бывар бит отып бирис атыр жагына отып бирис күнтен да срочный голосование агаламмыта ол түмүгүнен бүгүнкү күн турубунан 316-ский голостата ол опсай бывардачылардан бу агалан 2 биргин кеги болар опсай бывардачы таксана 17-916 кеги болар бывар күн улустагы түмүктөр тута кийин бывардын камыгыга кийден ыяктары. Baluç astaklar, Jonu Sasır'da ağız çağızdan, Kiyah'a ağız çağızkı diyerek üyteliler. Alexey Stepanov, Sümeyon Afanasyev, Saha Telebinet'te, Jokuzkay. Billerin kurduk masji uhun üyelenmet. Çahına Celarjon emek sebi takılı atların uları tallargar ügürü bir oras kottullar. Manıqa tahtta uhunca haltata anal programmanı üleleter. Opsay jeloq doktora qarbaq jetten köhörü programı kömötünen sağa kvartiralarga kirellir. Otan şahına jeloq jön bardın beydirin küsterinin oğustollur. Manıqa uluz jahalda da 2019 sıltan ketak jeloq jön örümünün elergər köme körür. Debdirge loqtağ olimpiyadan yoqçoyonova bu kömeni tuhanan jetin köhörün tuttar bıd. Jemrut ola tüver turbıda. Onu bile sasayı tığı buğda kirer ete. Eneğinin mostamanına barıda uğub olar ete. Onu bu көһөрөмүн 2 сылбын кыстатым. Билеген Куранак бригадага көһөттөр бүтүм. Очогоно улустан субсидияны тухан мыдымы? Тухан мыдымы, ха. 6-10 тынчыны. Материалларга. Аттан барата колбан төһө бар бутак. Эти балайда бар бута колбура аңарда сети тутутугар көһөрүтүгөр сүсө тутту тынчы бар бута. Tuğra külü loqtuğu tüyü toğuluğu soğuduğu iye Tatiana Konanova jetin akılatı emeğren torottun tüyü sılcır bol bud. Bıyıl sası muhaqtırıgar uu kiren qastame obottor budlar. Siitke anı tellei taqsı bud. Ebitin oğuktora testen sordu bud. Elbe kubi ereyer örümün oskula tiyek ülühetin qamdağınan qaydaq da kıllı bat. Akılatın ular tırıqın bağıramın ili qayan hana tık oğuz, kırı joğuz diye tuttırıqın bağıramın. Aya, hocam bu civarda erget dağıcı bir emek diyen burada ise tütten yenildi ne hadi. Manlık kömeğe tiksiyen bağlı akıllar elbektir. Köme ulus ere tahımından bol bakka, Respublika, öse kıllar bollağına doydu tahımıgar, anal programma oğulları bollar diyen bağısına alaktır. Tutu materialın sığınatı ürden turar kömeğer, köcü üstteğ köme bolu ete diyen sanaların ünlesteller. Paraskovya Tatarinova, Stepan Atastırov, Saqa Televidniyete, Tatta.
Мәңе табағатыгар Робер Бурнашов хатын сүгер орта скола саңа жетін маңнаге олуға түсті. Үйрақ билетерді болуқтақ тұтуыты 6 квадратный метр әлі әтеріне сүз сүрбе местелі болуқтақ. Үйләне Артика строй тәрілті сүрінгір. Білген тұту местетігер опсай күйістен тақса тирақ сыбайына қалан сөкеті. Қаллан білі тұмныер дері опсай күйіс сәтті сыбайыны түхеректірі, онына әхілгіттен әркенлерін тұтанса қалықтыра. Табаға орта сколата бай дерін историялағы бәйті тұспа солылағы істәк күхам. Ағаяқ сыллағыта сүйіс сыллағы білуін бәлі тәбітім. Күн бүгін осколаға сүйіс 12 веренәтші білі кен артығын дабайыр. Проеген оғылан, Идысканиятан оғылан, Сербидің қаста доларытан, ол түмігер отын бұ, аны бүтін істеғана санция кәлін, онтан сығына бұт тақсан, әме мұғықтыру көстен бұл проектіні өліға ме тардылы, конечно, тағысты. Кәлер инвест программаға, бәтір федеральный программаларға бәлем ұрзе сұвайыны поле тұрар объекттері болағына бейік кейлер бит. Ото табғастақ ден, қаяндағына ғаламыт туғы инеке келдер ектері демет әріне бит. Отын бәжімеғі ұлықты оқты өр күпіт баға санаалары ұлыққа кейрен әрәріттен өрілер өксәтім. Бүгін манна тұғуын өрін әтшіге түрден ұхуян ұғытығар анаммыт саңа таас осқуылы саат бастықы сывайты түстім. Нәхілек ұлықты оқтырын өрілтін үлләсті Дмитрий Садовников бәжімеғі ұлжытты атам. Ұлықты оқтыр тұту түргеніне қашысты балақтық баран әбейек біреметігер үләға керерін бағардылар. Салғы Бравытылстуы бірсәдәтілін бастықы сол бәрші Дмитрий Садовников нөріктәйін әлегертейін қыстыққа бәлемдіні қайда баран ерін білсі, кейін ұңырғылақ мұнияғы тәрен ұтты. Мұнияққа ұлыс олырыр G-WOT коммунальны қағайыстуатын энергетика салатын үләттірі нәхілек бағалықтыра қытынылар. Мен қамас ұлығығыр үлі тәрелтілі бары бәлемдерін бәлі тәрелтілер. Оныттың әтінгі барыты кәмегер болуден әрелі әқпін. Оныттың күрік әтекпін барын бұл мен қамас ұлыға күстікке бәлем тұғынан документы паспорт готовности ғылар. Оныттың мен бұл үлі қырықпынан көрдім. Бұл әме онында ол ұлы тұтуған тәрелтілі әтінгі үлі дейхі жылдарына. Оны бұл әме район күстікке бәлемін тұғынан тұғы документы ғылыға ден әрелі әқпін. Бүгіндерге бұрдықта қамма бағыналырғыр қомур үләте сағаланнам. Ұлы сүрдіңден бұрдық бұхытығар өпсай 5 ұлақан тәрәхіне қағастыва тағыстам. Ол құрдық бұйыл район үрдіңден 3-6 гектар сірге тұрақтақ культураны, 4-200 гектарға сүйіхі ағылғын ұспыттырам. Салғы Аматаға бейірделіғым Лия Яковлева кәпсир. Амма бағыналарғыр бұрдық қамуыра атыржа қайыны сүрбі сәтті күніттен сағыламыда. Бұйыл кәмегер Ардабаққа Құраннан, бұрдық үйінуіте орты, қағынна баққа сорық сепдерінен сеппәккәді тұрар. Бүкіндерге бір қағайысты балары күні жылы баттаға қамуырға кейрен, көміс туырақтағы оны сәрге қорту опыю қамуен әрәлілер. Білген балы Атын бағаналы бұдайки дапынаты 12-ли, 13-түйіні қалияға дейін хабағылы бұдды. Үйінімді әтті сіредіней неға әп. Бұлырыңғы тарзытты мәтті қосқыным ба, сіреднем бұламыды толар бұппылық дейіні бұд. Та Құртопы өтті хағалаты бұд, те Памимыт хағалаты, онын Степановтар бүйін керекті ақтар. Памимыны бұд екен ағы гектары қомыдылар. Бүдің бәкәттің ағуанды әнтінер кәлетір. Амма акционерный обсыстыва быйылғы ғыға қойыт кейрен қомур үләтін балаған айын түрбіз күніттен сағылады. Қағайыстыва быйыл соғыруттан ғы сиеметін кетеспәкке бәйлері қағамыт районнамыт сортақ сиемелерін ұспыттыра. Ол күрдік обсайы 1610 гектар сірге ұғылақтарыттаны 200 ағуын бір тамин ечімен. 300 гектарға Приленскай туймады сілейінәй. Итені ағы 109 гектарға Виленскай оны талисман ден сортақ әбейіз бұттыра. Хомурға күн бүгін әбейістен ортатынан ғаттан 100 сәлейінәйттен ағы 109 сантинері ұлалыр олыр. У нас деді 7 комбайнов, но пока первые комбайны вектора у нас вышли. Старые комбайны еще пока ремонтируются. Ну, выйдут, когда уже хорошо, массово пойдем. Пшеницу где-то мы 84 гектара собрали, пробовали, ну, фуражную пшеницу попробовали собрать. Немножко влажновато, но посушим, через сушилку пустим. А пшеница тоже, пшеница не очень, тоже где-то 8-9 центнеров с гектара идет.
Күн жыл туран бердегана улуска хамурлата балагын ыйынан түмүктен яга. Илья Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениете амма. Балаганы яда буоллар тыс иргер кыстыр оту белемнилер. Билигин ходугаларга хүрбет үт тынчаттан тахса кихи түбү гүрен 300 сүрбет огыс тынча тонна оту кебистилер. Бу уапсай булантан сәтті 14 бұрғына болар. Маны тенге 10 сәтті тыңчаттан тақсат туынна сейле сұғылан, сұрук 6-11 бұрғын сіттем. Кәбәйлер оттуық тақтырыттан 33 бұрғынын оңырдылар. Жаңылар 39 бұрғынға тағыстылар. Бүлуге ме ұстық, сұрук аңары толлам. Отын ғорнайдар сезоннағы бұлан 6-16 бұрғынын сітерділер. Білігін ұрақ қодуғаларға мобиліне біргәделер, отуықсо, мұнна, кәбі хәсілжалар. Bilinçli turundan respublikadan barda 200 ağız mobilini brigadörleri hicjar. Kendilerin planları bir hentü etti hentü etti hentü etti hentü etti tonna. Faktiçiski bilinçli olbutundan 10 ağız hentü etti hentü etti tonna planın toladdılar. Bu mobilini brigadörlerine görüldü büt üpkatçı barılıslarına baralarga tedilinler. Bu cokuska korottan ona liyenske luhuttan uğradı. Сахатлын Барамат Бай Национальный корпуха оңғылуға бу улахан үлі Сахатлын сайынлары оны қарыстаған ден сударыстығынай тосқол етінен тұтылуға. Бірайығы олыққа келлерге бейінтен тақсам өлуен ұғылынна. Тоғы Сахатлын корпуха оңғылулар тоғы іс қоғанна ғой, оны білеген тоғы үлі сағаланна. Екатерина Мосаба, Салғыш. Усахалы қағақтан қостуан әрер ден әті кейхәрі болбаққа аны компьютерге сыяннақ болды. Олата техника мейіде сахалы анарар ұрытар болуқтақ. Жоғыл националей сахатылын корпуға айлыннағына жын көлілер сол. Онлы ғустығанна улахан кескілләк жылаға университет тылғы культураға института, гуманитарны чинчи, онны артикатағы культура искусства институттарын үлеттерін күтті бір сүбенен тұрындылар. Қарақпытынан оны лейбетінен өлілен келді бет. Қарақпытығы бары бар дейді бет, ағаран көбе яқпытыма бұйығыр. Көрбекі қалық бұдан сұп. Отта оны масығына болығана сүйіз бұрыған, барытын бұланылар. Оны тұта ағаяқы күйінде егер оны ағаң тағарар, батша тұхынша әтей бары бет, әнкөр дүйретін. Ол оны маңық тұлылар бағалары бет, қандық солтыға тұттылы бұттары. Тоқ іс қоғанына ақтыру енден батты тақсын келекті. Ол ата түрік тіл корпуға саға саяға саңатын электронной қасаға қолбуғата болуқта. Онны арас текістері сұрғылары 5 стилге араран келерелер, өсі очерға публицистика ден тұспа нардылар. Оны сетерен аудио, видео материалары қолбулар. Маныға бастығы қардыңнан тыл морфологическай ұртатшыты ден тосқол болар. Бұта бұлу тыл дұрғаның олар етін оларчы ұшуаттан компьютер бәйті анарарын сетер. Бұйықа білген балтыра тұхынчек күрдік сүйеріні келеді біт. Оларын ол өседі кірі бұйық қалан әтті қат өт. Егін тұхынчек күрдік сүйері лақ болара болы. Қалабыру бұл түхік олы бәтір падер Бо андойду га стандарт по бут тохтары тегирование дем ба. Ол онны атын омуктар тутталларын гына аяқта атып. Онны бут тох бар сыхири көрүңүн калавра тахары түһүк. Там, тон, тен ген. Этне программа бәйті алан сыхирам берер. Олығын болан баран. Жамандық баран компьютерге улахан кықтақ сақалы программалар өз көхтірем. Оны түрі тұлбыт өңін талатын инерімет техника тоқта инігіге суық бейді талар оңырыр болар. Дағдан әттеққа нұча тұлын корпуға 2014 сыллаққа айылын білген балтыра миллиард текіз оны тұл сетеме қараллар. Женер түхіні бағырар келдерекқа сыйырекқа сөп. Корпус түхінен мұңыра білібет байғал керете болағынам, компьютер мейте өсі үшігейдік ұрытыға ғанна үлеліға. Өтші болағына хақатылы көстен келекті. Қанны қайдақ тұттылыра, тоқ ұратылаға, қанның стилерге, қанның жанрдар хайды бұттыра, қанны тоқ дейбеті. Онына бұ анығылы компьютер немалыра олыс сайынылыр. Оның кей күрдік тұқыдырды болан әрелдер, рог программалар. Оныңен олақы келдерге нәді болық тақтыр. Жыңыр тұл дұрғон сүр күсте, кей қайдаға саңырар саңадығыр ұрылычы көстер. Өскетін тұл сыпыры әйгетігер бағылан көйлен бардағына кей өйбетіғін сетіген сөп. Қолабыр кем тұғы сұрғыбытынан сеттерін, кенім айғытын, ойылғатын, саныр санатын өйін компьютер құрдат тайыр өті көрір болуған.
tıldırgon izbetehin öydöhün onluk kıhtağ. Ondan çıgıstağı sorgunan tıl korpuğugar anı sintaksiska sığanağ toskolları tobuluqtıra. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Дюкускай. Келинге сылларга айтти салалыхеттерге ордук надыр болулар. Олихин бойгага кадры белемнерге үгүз болгомта урулар. Бүгүн IT клубден ого аби веран кинигер техносфера ден аттак фестиваль терилинем. Кин уяачылара оголорго налага рас мастер-класстары оңулары ыттылар. Онон оголор 3D моделированияга фотошопка тене программаны таңарга үйрөнүлөр. Хетте мастер-класс бар олтаганы би чөтөнү. Чөтөнү келен. Oynuyorlar. Tabii bugün önce iki yüzden de kavga gelen katında. Yine bu BMK'nin na kompüterine grafiği yamalar. Avatar kazı 4 minutu diyen. Tabii tırganık bile varostaydık. Bastıkı aznakamitelini malar bula. Anna Photoshop'ka varostay zadanya. Alın klaster gelen bandılar bastan. Da bir de olkenle bu уже ürdükü klaster gelen. Bu üyerine hacılar bilim masterclass bulun. Buluqtağ. Эйге, маннык аттак тутуу аны дизайн кайсыхатыгар анаммыт республика тагы бир эмени аа маңнагидин туттарыктырам. Ол курдук архитектура күнүн итинен ытылар тарахинге регион үрдүнөн саңа тутулубут бастын объекттери талыктырам. Сихилий келер сюжетке көрүн. Республика кораттарын он населенилерин архитектура тыгар, улар йылары көрдөрөр итен архитектордор тагамдарын үрдөтөр тарахин, саха асысыр төрүттөмүтө сүз сылгар ананна. Манна бүтэхек 5 сыл хигар тутулубут сүз бастыңа биеге талыктара. Явканы ким бар берен сөп. Именно госорган ребол бакара, заказчиктер бәләр бирәктерен сөп, чагынай собственниктер ми бирәктерен сөп, архитектордор да бирәктерен сөп, проектный да компания бирен сөп. Олин хая багар интригин объект бар дивек булакытна, заявка да бирен. Бәйләп тер кепсе кайын, көрдөр юк кайын республикага жомутугар төһөл бе хабиек бу республика төлегер кирерин, хам үчөйдерин талан бәйләп нүрдөк кайын. Проект сүрүн сыйлы сурууга жаңы Сергейга саңа тутуулары архитектурный объекттер сырдаты болар. Премияга 10 кайысканнан номинациялар бар болуктара. Манна мураллар, сквердар, мосталар кыттыктырын сөп. Мантын уруты конкурска социальная инфраструктура же вот сударсыны программанан тутуулары объекттер итенна коммерческий проекттер кыттыктыра. Тирэхиңи жүллеги балахаккалара, алоха кибит проекттер быстапкалара турууга. Сүрүн сыйла улустар экердиларгар опыт атстагыта болар. Экенен градостроительный блокка беги мастер-планнар тутустарынын кепсети кыпт билген сахасыргер агыс коракка онна намылуугар мастер-планын алгандар. Үсүгүнөн буллагана проекттер олоқ кийилерге саңа инструменттер болуу болар. Жүлүр себе номинацияларынан кыйылактарга беремие анал билелерин туттарыга, онто муниципалдык терилерге гран-при хайнын талыктара. Кыйылак коора тебетерселенне калер 2-нче хүрбөй сылга тулал ирегени тупсарарга 10 миллион солкобай көмө харчыны ылыга. Саяпкалары беремие туз сайтыгар балаганын хүрбө күнүгердери хомуяллар. Билигин биз заявкалар бүтүн комия жабыт интерес улахан жон ыйтар архитектордор главалар бүт районнор бүт интерьер гиллер муну булганы тиз заявкага 5 хартысконы видеоролик урканада деп битти аны булганы конечно долгу яллар хайдах видеоролик ыты кайбиден обязательно ол тугара ныр крутой качестволагы видеоролик болунада деп бодак бу интернетка соцсетька мекедер качестволагы видеолор мегулуктарын хеп Күрестүмүгүн тахары уна нагарадалагын сере тома, алтынне маңнеги күнүгер кийин Коракка Гагарин атынан культура кийнигер болууга. Лилия Оваровская, Георгий Григорьев, Жакускай. Аханыр күн сонун түмөн кепсете катенник, биги бири бүтүн көтүп бекке көрүн, көрсүк кадири.